ti kasartaan ita. Uray ka natulag mo ti kalay sa ta. Agkaidatan. Ay nawaw, di kalakat makaur-ura yan. Asidag lang arudan. Saan nga rudan? Alan agkaidatan Ay nawaw, saan ang mabalin Noy matras kan ngay, di awan maaramida kon. Ay nawaw, apay nga umatrasak ngay. Basta, diyak kayat nga kaidata. Aguray taging gamalpas ti kasarta. Yan tama bukod kong nabalay. Di agawid tan ijay. Isuntuwi lang ti pagawid aminton malpas ti kasarta. Karkaro na diyak kayat Ibagadan to pa ay asyak ti sana makaururay. Baka ibagada nga indanon ko ti bagikin ka. Ay nawaw. Itatanalpasan ti kasaryaw. Mabalin mo ti makiawid ka ni Lupito, balay na, adita. Ay naku, anya nga tatirik na ti adda asawa na nanang. Ay ka adda asikaswa mo na. Ada ilabam, ada ilutwam, idasaram iti kanan na, kasjay. Kan agdalos ka, iti balayaw. Ay naku, kasjay aya? Kat ni Lupito ngay nanang. Anya ngay mati aramidan na para kanyak. Ay kat iso ti agbirok iti pagbiagyo tagay awan pa'y matanak yaw, di oray tulungan pa'y laang amanggad. Numalpas mo amin at trabaho medyo balayaw, di agbirok ka magtitipakitang ganam. Kasi niya, ay nawa, ay isuang nga rod nanang. Adakon bakit? Iluto mo, ito'y ginatang ko asidahan. Ay nawa, anya ngay day talakay. Pitchay, sagpawam iti sardinas. Ay nawa, ay, anya matan. Di pa'y kumatang matiti karnimat. Ay, kanyang itar aramidam dita. Di mo samak kayat ti aglutaw. Ay nawa, ay kayat ko alakay. Ang may mayat ko mati agluto no, karni ti iluto. Ay, pasensya kan bakit? Nakapoy ti diskitar ko ita. Kan dakkel nga minti nagastos idi nagkasarta. Iso nga aganos ka pailang wine. Anya pa'y ngay nga rod lakay. Ay, tsak maka si ti kastoy. Puro mo't nating ti masidsidan. Agtrabaho ak man laangan tapno makaramanak mo ti karni. Sipod nagdan nga kami ka ni Lupito. Diyak pa'y makaramanan iti karni. Idilaang panagkasarmi tinagumumak iti karni. Ay, agrubwatak. Mapanak iti balay daang kilkilo. Damagak man no, da ipatrabaho na. Ay, nawaw. Imbag man tayo may ka. Ado ti trabaho nga agur-uray, nga mawan matang danak. Apay ngamin adidak ayaban nga itata. Ay, kung naknusan mo na kayat ti makitang dan, nakiasawa ka mitin. Ay nawa, kayat kulat ta at agtrabaho tata. Masidaan na imas na jak agtrabaho. Ngay Lupito, agtrabaho ba? Ay na tata, puro mo natang ti paspasidaan na kanya. Kastaya. Ay, ala, nagtrabaho ka kanya. Nalawad ka may sa. Ay, naruutan dan ka awang matang danak nga gaik. Tabisi mo't amin nang iti adda umana. Ay nawaw, manungay titangdan ko iti inaldaw tata. Kas iti sigud 500. 500 ti one day. Amok makiding alis to ti garaw mo. Iso apat ka jak malugi kang ka. Ay nawaw. Igatang ko amin iti karne iti 500 ama swildok ita tata. Ay adumat den apandangan ko siguro ging gamay boss. Ay nawaw. Ay, sikalat yan siya. Ay kauwan tata. Birok ko mat. Apay ngamin ngay asan agumatang iti karne ni Lupito. Saan ko nga
ikarga iti ref dagitoy a karni. Asinakit day, sakto ibilag. Malamtumat nun nga gawawid ni Lupito. Ilamang kong tumatan, tapno saan na makita insun sumangpag. Aday ta, nailasin kong to'y asinak. Ibilag kuntong inton bigat, sakbay nga apanak man agaigan. Umanayon to'y may sagret nga ilasin ko asidak. Uray ta nagdakkel mo tagret. Ay nawaw, iluto ko tamangana ko. Nay, apay ngay bakit? Di ka mangan. Naimas mo ito'y linuto mo insang putkaw. Torta atarong ko naman. Ay nawaw, makan kalatan sa anak nga rod mabisin. Sida nga ro dami na nabanugak ka, napan nagtrabaho. Wen, si daom latan. Di nakpabasulo na, no agbisin kayo ton madamdama. Wen, kunak lang arudan. Sige, panawan kan dito'y kusina. Talaga, adya ko
kasi mangpet kunte sa anak ko. Masurunak iti dayta Simeon nanang. Ay nawaw, anya man ti kalukwan ngay naramid ti ex mo ay anak ko. Nasalaw ko ida iti nobya na ditadalan. Kat busi-busi na andakit din. Anya? Di lagbain mo't dayta tao. Nakalaslas-tog. Ay, isuda mo't gayam tay nangag kong agbusi-busi na. Wen, lugan da di kabarbarong agkaralabas iti paraangan tayo, nanang. Ay nawaw, no kasta, bak nang gayam tinobya ti ex mo kunte sa anak ko. Siguro, nanang. Nagpintas mo nga minji lugan da. Isumalagayam akas tala ang kalakaken kwa na tinangisukat keng ka. Ay nananang, nasaysaya at matlang tain break nak iday. Ngamen, talaga asaan ang maibagay day taasim yun itikas kanyak. Si putam man kit din lumabas da nanang. Ibagam adida unay agbusi-busi na tanay. Nasakitan tilapayag ko. Sa di naman ti papanan nyo Simeon anak ko. Kasang sangpe yun lang. Ita, rumor kaya ba lang? Mapang kami lang kumatang, tatang. Asidig lang gayam ti papanan nyo. Apa masapul nga usaran nyo ti lugan nyo nga. Ay, nawaw. Anya kay laki din na ya. Isungarod ti usar ti lugan. Well, amangan no panunutin dagiti kalugaran tayo. Nga ipalpalastog yun dahi talugan. Mabali magmag na kayo latan. Panunutan da, ano anya ti kahit da panunutan? Di ka ka di mabaeng. Tatang, awan mo ti dakes na. No usaran mi ti service mi. Bayam nga umapal da apay parikot mi dayta. Ay, nawaw. Agawaan Simeon, anyat orasan. Nagagyaw. Ala, yung kami pa'y gumatang, tatang. Ah, kumusta kan nga, bakla? Ay, uwan kayam. Ni Pauline, tinobyak. Hello? Hi! Ay na! Ang ganda nis pala ng nobya mo, Manong Simeon. Agyaman ang klaon na iti dayta ngayon bagam. Siya pwede ko nang bakla. Nalaing agpili da ito yan, yan. Ay, uwan kayam. Pasensya ka, ha? Noong paradak pa ilang ti service mi iti parangan nyo. Naglipit tumot ngamin iti kalsada. Awan pagiparkingan iti igid. Ay na, wow! No apay kami ngayon tugod yung pala tilugan nyo, Kano nagasilig mo dahil yung tersina? Ngamin, sana mabalin na mabanog kan mainitan tinobyak. Iso nga ura asidag ti papanan mi. Usaran mi ti service mi. Nagparamag talaga. Ha? Anyat kinunang bakla? Ay! Iti ko na. Anya ti umayaw gatangan. Tani ada pa pa na. Nas ka namang rikupa kuan. Hay, una yan ti tattao itapanawan. Na para magdamalauna yan. Shh! Ay tangiwat mo ka di kunte sa anak. No kasano, makapauman ti ungor ti lugan da. Agbusi na da pa'y ngarod. Di damat makarik na. Ay nawaw. Kaya't dalaang manen amaamuan ti intero a barangay nga adda na pintas alugan da, nanang. Ay unay ka matin kunte sa anak ko. Ang mga no adala ang mat na pananda itinobya na Mabalin mo't ngamin ang magmagnata. Agpudno ka man kanya, kuntesa. Umapal ka kade, kada Pauline kan Simeon. Ay saan? Anya kumangay ti apalak kadakwada, nanang. Ti kinaparam magdadwa? Busina da busina. Di daman laagbain mo't. Makadisturbo da iti tao, nanang. Naimbag kumaan lumabas da laang. Saan mo't agbusina da pa'y? Friendship! Anya nga minantay ko na mga istorya, Masurunak iti ex ko friendship. Na para maglaunay. Ay na, wow! Amo kun ano apay. Siguro, may sakamot kadagiti kanayon da abusinaan. Tunggal lumabas, wenno masalaw mo ida iti kalsada. Naalalam bakla. Ay na, talaga ang maibusan ti pasensya kadagiti at tao. Ay! Ura siya kaya! Tunggal lumabas da dito iti tersena. Ay na! Masapol nga papansin da. Ang,
Narigat kami ti agsasao. Ang mga no panunutin da, maapalan tayo itilugan da. Ay! Hay! Unay kang Simeon! Nagsakit mo tilapayag iti busina yo! Speaking, Anyat ko ram dito! ti pa nagkunayo siguro kat nasaya at ti kastangar aramidan yon niya. Ha? Dayta ka di ti makagapon no apay ang nagawid kayo? Kaya't yu ti agpalastog? Anyat ko nam, Kundesa. Ipig sa'yo man, tani, tiyak ko ni mangag. Ay na, inal daw lang nga nakasta! Nagsakit tilapayag may tibusina kung urtilugan nyo! Kanya? Iso na sakit tilapayag yo, ta umapal kay kada kami. Bay amon ida Simeon. Normal laang magkit di ka? Aglalo pa'y kat no saan da pa'y anapadasan ti maadaan iti lugan? Anya manay, tinangag ko ang nag-iskandalo kayo kano ititirsina ni bakla, si Miyaw, anak ko. Ay nawaw, nainayunan daman ng tindanon da kada kayo at chismis tatang. Ay, nagadon tagrekreklamo iti kastangar aramidin nyo anak. Ang mga ano panunutan dagiti tattao, ang nagawid kayo laang, takayat yut agpalastaw. Nagawid kami, takayat miti agbakasyon tatang. Una, nga masaanin ang naragsak dagiti kalugaran tayo, iti kastangar aramidin nyo, iti nubyam. Makadisturbo kayo ngaminan. Umapal dala kada kami iso akasta. Ay kano kayat nyo, sumurot kayo kada kami kanipulen. Ag-road trip tayo. Saan? Intong kwan, panunutin da. Akan kanunungak ti dakis nga aramid yo itinubya. No nag-aawid kayo, tapno agbakasyon. Ay agbakasyon lang Saan nyo adisturban ti padayo a tao tapno awan ti rirey? Imawag takin ko ko itilugan a binulod ta Simeon. Anya nga itimbaganakan ka? Kasapulan na kanun ti bayad. Agraman tilugan. Due date ka no ita. Ay nawaw, apay nga min na sinong batam. In-off mo kumalatan ti cellphone mo. Tapno nalakalaang ti agrason. Ibagata nga awan signal itinapananta. Matkit di Ang bayam, i-off ko ti cellphone ko tapno saan tak ama kontak. Una, jak pa nga min na-enjoy ana usar ti lugan kahit. Ket, sa di numanan ngay ti papananta? Inton malam tumanan. Agi na natapay mo ta. Okay. Nag-text akin ko kay tilugan. Di mo replyan. Sana bali? Isublitan tumot lang. Saan tabot nga itaray tilugan na binulog ta?
Walter, iti day tapor mo, Walter. Ay, kawin ha. Kasano nga mapasungbat ko ni Ingrid no sa anak nga agpagwapaw. Maaba kak malan, iti postaan tanong kastalaang. Ay, kagalibtak ka mag-amin ah. Mala, panamang kan. Barang sungbatan nakitan ni Ingrid. Eh, saan ang mabaling ang maaba kak iti postaan? Adun ti kwarta kay nabak na iti sugal. Ang panunod ak iti pamuspusan. Tapno siyak ti mga abak iti postaan, me. Aray, kumusta ti panag-aaral mo? Sinong bata na kan? Ay, napaw. Dandani naksungbatan ng dayay. Impaigam na kanya kung nagitiramay na. Anya? Ano kasta? Siya ang mga rudan, di ba man? Anya? Kasta ti itsura mamapan? Ay, no. Kastoy mo't at alaga ti panagbadbado. Ay, awan mon. Ay, sungbatan na kangarod no kasta mo itsuram. Para makita, no asino ti sungbatan na kadata. Adda ka manan, manong. Wala ding. Taaday pudnukin ka. Ha? Anya day ta, manong. Sakbay na. Aday ba ka? Sapay kumataw manugol ka. Ay, nawaw. Ibagamon a manong no anya day ta. Saan ka di nakadlaw? No apay nagsabay kami kin ni Walter nagaram ka. Ha? Ay, apay ngagpaiso, manong. Ay nawaw. Nagpustahan da ka. Kano manugot ka. Ikan ka iti 20 mil. Takunwari, sakrisong batang. Agsina tamala, no maalatan di kwarta. Ha? Uy, Kunak man laang nupod no ay ayatan nak ni Walter. Saan matgayam? Sige, umanugot ak iti bagbagam. ay nawaw. Kasi, iba ka kini Walter asinong batan ako. No may agdamag, ibagam asakti sinong batam, ha? Ay, nawaw. Kasano kumasungbatan na ka? Kat kumagatan kanyak. Madlaw ko kayat nakmatan. Ikaw nam, mapankaytayan na tatamagam. Ay, talaga mapanak. Hala, darasem, mapangkang. Takalbasan na, mapantan agbale. Aggagatilin lagi ti dakulap ko. Masubot kon lagi ti ado akwartak ngay nabak mo. An-anwan niyaw, ti sag 330 mil. Pagpunan mi tinugo sa boss. Kasta ngagpaiso, boss. Ala, inutak nga ikistay kita sweldo yaw. Tapno, saan kayo Amerikatan? Ay na, ay na, wow. Agyaman kami unay po sa. Talaga na simpit kayo ka na kami. Kawan anyaman na. Basta nagagad kayo ka na yun. Nasingpit at mat ka na kayo. At tuyan ti 20 mil ngayong kariking ka, ading Ingrid. Kastay tulagan ta. Aksina ta na. Ay, nawaw. Una manong, kat agyaman ak iti daytoy Uy, ako na nyawa na. Maaram kumutay ni Margie agayam mo. Isot ti kurso na takay. Ito ta napadasa kong tinagaram. Saan ako na mabay nga agaram kong kuha na? Anya? Kurso nadam ni Margie? Ay, nawaw. Naibagak pa'y matkan kwa nang agar-aram ka kanya. Ay nawa, saan nga ro ital nga? Ay, ibabawan din baga. Ibagam ang nagkamali ka. Ani Walter ti iararan ko. Uy, Sige. Isu ti ibagak no agdamag. Apay nga adda ka dito eh. flowers and chocolates for you, Margie. Ay nawaw. Apay da kita eh. Para kang ka? Gamin, napayagan na kursonada ka. Yung mabay na laing agarang. Kuna ni Ingrid nga isutyar armam. Ay nako, nagkamali lang. Ni Walter, ti araram ko. Kasta ka de? Kung naklakit din no ni Ingrid ti armam. Sikat ti kursonada. Sikat ay ayatag. Ada ka di mo panagayat mo kanya. Sige man langan.
Saan kan aparigatan? Sungbatan kan. Ay, lawaw! Talaga kang susurti. Apa ngay? Kunak no ni Ingrid ti girlfriend mo. Hindi mo't marji ti kanayon mo kakuyog. Insina ko ni Ingrid. Sa nga iso tayo eto. Nagpustahan lang man. Ni Marje, ti kaya na ayat ko itam. Ay nawaw. Kasla mo nagwapo ka launa yan. Kas ka mo lagrurupa akarag. Wala, bakit ha? Bakit ko? Sige ngay, guwapo ang agpaiso. Saan mo abagay? Naging kayo ta. Jack maaklon as sikati sinong bata ni Ingrid. Nawatam lang, di pa nakahabak mo. Saan nga itag na nanayo?
ko. Ni Gudo, tatang. Ay nawaw. No kasta. At dagaya man ti relasyon nyo kinigo daw. Ni tatang mat. Ag-date kami pa'y laang. Saan ko pa'y mat nga inaklon dya tao? Ay kaaklo naman ah. Aguray pa'y mat tatang. Isuntungan lang ti pagturungan na. Apay pa lang ang pabayagan nyo. Agpadpada kayo ka ni Jane at ibagbaga tatang. Kastamat lang ti ibagbaga na kanya. Hay, kamaudyanan na. Makasawa matenter ka kay ng anak ko. Ay, saan pa'y matasigurado, Ay, tatang? na. Kasano, no, saan gayam anigudo tinaituding nga para kanya? No saan anigo do tinaituding aparaking ka? Ay ka, ipilit tayo ah, anak ko. Di ka matagsa sa ugo do. Okay ka kadilaan? Kuha, Mimi. Ang mga numabisin kan. Kaya kunti agawid, Mimi. Agawid taki din. Ay nawa, Ay. kunak man no ag-date ta itago do. Kasangsang pagtalaan nga kayat mo kit din ti agawin. Kuha, pasensya ka, Mimi. Saan talat ako man nga imimay no agawid tamatla dagos. Di ta ka man lang. May, sa dino nga ti papanam, Mimi. Urain na ka. Asino nga ti kadwak nga agawid, may batinak. Ay, makaammo ka ditan gudo. Pinanawan na mo tayo. Ay nawaw, nagawid ka matadagos gudo anak ko. Kumusta ngay tidityo ka ni Mimay? Nagawid kami at agos Tama, bainak namin kuana nanang. Ay nawaw, Kano pinanawan nak tubay. Isuasan kami nagkuyog nagawid. ay na gudo aya. Imbagak lang agawid kami. Kasta ko na yung matinti ungot na. Ay sos, adayamat ngamin kasta makidate. Awanan amang ano na dismayamat tan ni Mimigan ka. Isuro nak ngamin ananang. Amuyo may girlfriend since birth da tao. Awan experience ko no maipapan iti panagaram. Practice pa ila ko madayjay kunay. Kastoy matan tinapasama. Ay awan mo gudo. Talaga saan kan ama kaasawa no kasta kalaan. Na, nag-aawid ka ba adagos, Mimi, anak ko? Di yun sa lodsudan no apay tatang. Ay nawaw. Ni Gudungay, saan nakakaintulog? Ada ka di makita yung agudo tatang. Napuro mo ti ulom, anak ko. Ano, napasama kaya? Ay, makapasuron day dyan agudo tatang. Kaslang tripla ang mat. Agasam man day ta, takasangsangpet mila ang sentro ngam kayat ng ti agawid. Gagangay na, anak ko. Ang mga lumabain laang king ka. Di baga nakit di tatang, pag tripan nak, sayang lang ang ti oras ko kankwana. Sabi siguro, anak ko. 30 mo ni ko daw. Imposible ang pagtripan na kapailaan. Sabay sa, nadakamat ng kanya, akayat nakangaikalay sa anak ko. Di yun namnamaan nga at dakalay sa mapasama tatang. Saan mo tan agsintitix ko kun ni Mimi nanang? Ay nawaw, amang ano in black na kan anak ko. Talaga nasakit tinakam na kanya. Kasano ngayon? Amo ko no niya ti aramidam. Anya ngay nanang? Ay wam ani Mimay. Kasano nga rugnay? Mapan kay ti ayanda ikami ti sabong. Ha? Ay, Wayne. Payajak na panunot day ta. Mga lakan to iti sabong iti arubayan tayaw. Piliyam tay kamamayatan. Tapnusan ang madismaya ni Mimay. Ariglado nanang. Kasta ti aramide. Nay, si Kamat Gudaw.
Sa dinong ay ti pangipanam kadagita asabong. Sapay inraman mo abinagkat dagiti pasaw. Ah, para ka ni Mimi dagito asabaw, Gina. Para ka ni Mimay? Well, adda ngamin di mi nagkinawatan idi na minsahan. Iso padasa man ti mapan iti ayanda. Ay, wag man maray. Ay nawaw. Talaga adisidido kang agdaton iti gayem ko ah. Ay, unmut ah. Napudno na iti marikrik na kapanagayat para iti gayem mau. Nukas tala ang akanayon. Siguradong aklunan na ka ni Mimay. Amok akursunada na kakat. Oh, pudno? Wen, saan na lang ngamin nga aklunan nga madlaw mat? Uray saan na nga ibaga, madlaw akursunada na kamat. Ay, nawaw. Mala, agpatuloy akon. Ang mga numataktak ka pa itilakad mo, gudo. Ibatik lang yung dagiti paso iti parangan da tatalukas. Ay, ikarga dito eh. Dito'y sintro. Abay ta. Tapos makita adagos ni Mimi. Sigurado makita na dahitan normal. Ay, gawa akong ti pumanaw. Ito ang mga
Nagluto kayo man ng tatang? Jakatin luto na. Ay nawaw. Apay ka di tatang. Ang mga nuag sakit ti tiyan ko. Kaya sigurado. Isingir ng tumilang. Ninanang mo pa iti kunam? Aga sumanday tatang. Sagay sa kayo iti kaldero. Kasta talaga. Lumikli ka kaon tapno awan ti rirey anak ko. Mala, no kaya't mo araman ng tilutaw. Aggaukan. Una yun day tanga LQ tatang. LQ nga? Lover's quarrel. Kasla kayo kit din teenager kanina nang takasta ti aramidan niyo. Ay, naimbag tay may kamariminda. Apay ka de, Marilos siya. Si kaman laangan ti pangtadak iti bayad tinatang ni Agapitaw. Ison ti pang tadam, Mare. Umay kula ang itad to'y ipawit ko kan ka. Ay, nawaw. Saan mo't anadagsanday to'y maray? Bayad tinatang na. Iso nga isumutan ti umay mangala ditoy. Ha? Naglalainganan nga idayjay nga agapito. Adda ka di man ng lovers quarrel yaw iti asawa mariminda. Kasano, makauma day tanga agapito. Ti panag ko na siguro, kat nalakalaang ti trabaho. Di na amaw tirigat ka. Una yun ti kasta mariminda. Ala, awate mo to'y pawit ko, Mare. Umay kunto alaan inton malam, ha? Talaga di mo alaan to'y bayad tinatang nila kay mau maray. Kas na kunak itayan, Mare. Isumit ati umay mangala. Sa anak ababaunan. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, Gwen. Aday jay ruwan nanang madamang agsagsagad. Naimbag mo't tanapanunot na ti agdalos. Ay nawaw. Itakit din abakit kanla kay kayo sa kayo agkasta-kasta nanang. Di oray pa'y tong palbiag, ha? Jak pagan ano day tanga agapito. Ibagam ken kwa na amapan na alaan ti bayad tinateng na iti ayan da Mare Lucia. Kat no nagapo kayo iti ayan ni Auntie Lucia itay nanang. Apay nga min adiyo pa'y lain nala. Apay ko mga alaag ngay, saan nakmat asuswelduan? Saan mo ta nadagsanday jay nanang? Oho, isumat ti mapan mangalan ah. Anya ti panagkitkita na kanyak, babaunan na. Ay, una yan ti kasta nanang. No kaano pa'y abim makit kan lima kay kayo kan ni tatang. Mapan mo kano alaan ti bayad tinatang mo iti ayan danana Lucia tatang. Wain, nangag ko, anak. Anya kami na yan ti pagsaksakitan tinakam yu kanina ng tatang. Salud-sud man ni nanang mo. Siyak nga min ti maipipit iti kasta nga aramidan yu. Pagbalbalin ng dakpayan na messenger yu. Saan mat analawa to'y balay? Mabalin mat nga idiritso yu iti tunggal maysa. No adda kayat yu nga ibaga. Kasano ko nag-pride ti inam. Agsarita kayo man kit di tinalapat. Makadisturbo kayon. Sana yun. Di oray kastoy aging gatong palbiag. Man ano ko ma? Ay, pakilabam to man ti kalugong ko no aglaba ka. Tatno adda usarek no mapanak iti ayan ni Mari Lucia inton malang. Ay nawaw. Nagadukat nga amo yun kanina na. Adto'y tibayad tinateng mo pare agapito. Agyaman na Mari Lucia. Awan anyaman na pare. Ay awit tumtuman kit dito yung pagatang ni Mariminda. Ay, tila ang bayad tinateng tigagarak, Mari. Awan bibiyang ko no anyaman day tangay pagatang na. Isuati umay mangala. Ay nawaw. Talaga kanya-kanya kayo gaya man. Ay, wan. Kanya-kanya kami talaga ita. Tapno awanan ti adu arire. Saan mo't anadagsanday to'y pare? Mano a kilo laang. Ay, seryoso akiti imbagak, Mari. Ni Minda ti umay mangala. Asino nga ti babandugan na. Ay una yan day ta alabers quarrel yo kani Mariminda pare agapitaw. Nabayag sa mo day tan pare. Ay, kasta talaga.
Nasaysaya atan ti kastaw. Taura siya. Naumaak mo tayo na makangkangag iti adu areklamo kun sao. Agrubwat akon, Gwen. Agan-anad kayo atatang. Aywan gayam. Pakisrek mo to man dagiti kawas alinabakin ton malam. Ang mga nuag tudo. Ay, ada practice mi inton madamdama tatang. Ang amsa na balita, damat ni nanang agbati dito'y balay. Isarek mo to latan sakbay arumwar ka. Ay nawaw, mano alawasan akasta kayo kaninanang. Na-pride kayo nga minadwa. Saan? Ninanang mo lang tina-pride. Di kay ag-play safe tatang, tawan tinagdumaan yo kaninanang. Basta isarek mo to, hindi nakasala pa akawas ko.
Buti tatang. Intay ti kaaruba. Naggapo ka na ititirsinam. Naimbag man ta nalagip da pa'y nga insuble. Ni Mari Susana mat nga ta. Kaano mat nga ta makalagip. Daan pa yun, dagito'y abutay. When natawanan ti daduma. Intun sumaraw daw, dumawat ka ngamin iti deposit para iti butay. Tapno sigurado nga isublida. Kaya uray barya lang, no isutyan da. Nawan nga ron tatang. Kasta ti plano nga aramidan. Logi mat ngamin no saan da nga isubli ti bote. Kastanto ti aramidam. Takasta ti aramidan, dagiti daddo mga da istorna. At tuyan ti soft drinks agat gatangam Henry Barok. Agyaman na, ante. Saan ko pailang nga ito ti suklem Apay ngay? Deposit pailang ti bote. Itad kunto inton may subliyo ti bote. Ang mga nagungot ni nanang. Ibaga ng tukot a ginastos kon. Ibagam kwa na nga isublik to no may subliyo ti bote. Agungot aday jay. Naurnong kami ng ti bote iti ayan niyo Barok. Ibagbagak mat kaninanang mo o ano mabalin kat isubli na. Gamkaslawam mo dengdenggan na. Anya nga iti bagak ante. Ibagam kwa na nga itad ko ti sukli na no may subli na ti bote. Di namat ngamin amaw ti agi sublay. Tisuklik nga Henry. Saan nga intad ni ante ising nanang? Ay nawaw. Apay ka no? Deposit ka no ti buti ti soft drinks tan naurnungan ti nalala tayo. Ay nawaw. Naglalainganin nga iday ta kumari isang. Itad na mala ka no, no sublitay dagiti butay. Ay naglukon day di atao. At dayamot kasta. Di yung tumo nga min amo dagi subli. Imbaga na ti kasta. Isubli yung aminan Naurnungan ti butay di likodan ti balay. Ay saan? Di mo kutkut yan dagiti buti iti likod ti balay. At da pangusarak ka dagi jay. Orayin naklabiit dito Tamapanak iti ayan ni Mari Iseng. Agsarita kami man iti nalapat. Apay kano adi mo inted ti sukli ti kwartak, Mari Iseng. Tikunak ka ni Henry. Itad ko ti sukliyo no may subliyo dagiti bote ti soft drinks, mare. Ay nawaw. Kat no saan may suble? Kukwamon ti kwartak? Naglalaingamon ngay, Mare. Ay saan ko apaginterasan ti kwartam, mare? Ti kanyak laeng, may subli dagiti bote. Amok na urnong ti bote iti ayan niyo, mare. Saan arasunday ta? Tapno saan mo nga itad ti suklik, Mare? Di yumat ngamin ammo ti agi suble, mare. Idi pa'y nga ulit-ulitak nga ibagbagaken ka. Ngam awan latamat ti mapaspasamak. Uray awan deposit dagi dya abote, isubliyo lata kumamat, mare. Ay nawaw. Kantap no ibagaken ka, mare. Mabaybayadan dagi dya abote. Sa anak apumanaw, aging nga itad mo ti sukli ti kwartak, Mare Iseng. Anya laeng mat dya isublim ti bote, tapno malpas ti saritaan, Mari Susana. Tagpatangkan ka pa'y laang? When tagpatangken ka mat ngamin, mare. Idi pa'y nga ulit-ulitak nga ibagbagaken ka, mare. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutan, Mare? Isublim ti sukli kuno? Isubliyo pa'y nga umuna dagiti bote, mare. Wan kunak lang arudan. Umay kunto isubli. Makauray ka mga min Kano nga rod, mare? Basta, isublit tao. Alangan mat nga urayam asyak ti mapanmangala iti ayan niyo, mare. Ay sos, day tatindi mor aramidan, Mare. Isublim nga ruda na dagiti bote. Tapno maalam matan ti suklim, mare. Anya nga itinagsaritaan niya o kani kumarim asosana. Nabayag mat ititirsinam. Kulkulitan nak nga rod tatang. Kaya't na nga alaan ti sukli na. Ay nawaw! Apay nga minadi mo intay. Itad ko laeng no may subledan dagiti bote, tatang. Ay wingag paisaw. Adaw ti buti ti soft drinks iti likudan ti balay na. Makitam day tatang.
Uray ininutan da ko mga isubli no iso. Saan aga po tawan deposit na dagijay abote kat di damatan isubli. Iso na lang plano daki di may ti mangilakaw. Pangilakwan da kumangay, tatang. Kay iti jang shop. Di ti mo no niya ti kapanunutan da kita kalugaran tayaw anak kao. Mangipanam ka dagiti abotay, bakit? Isubli kan mari iseng lakay. Ah. Masurunak. Di nakit kayat nga ito din ti suklik. Nasken pa'y kano ama isubli dagiti buti kan kuana. Mabaybayadan mo ngamin, dagiti abotay, bakit? Wen ngam saan arason day ta, tapno di na ito ti suklik. Naglalainganan nga iday bakit? Alaki din. Nagaduta sao. Agrubat ka, antayin ka isubli dagiti abotay. Hay, talaga ang masuruna kong. Gusto ka din. Napamuki din isubli, tapno malpasan ti sarita. At tuyin ti bote ti soft drinks mo, mari iseng. Itad mo matan ti suklik. Na, takasla si kapay ti makaungat, Mari Susana. Kasano, kat di ka makaururay. Na, aguray ka. Day talang ti sublim abote. Ay nawaw, adda ka di parikot. Ado mat tinakitak abote iti malikudan ti balayo, Mare. Sa maysa, amok nga ado ti bote ti soft drinks adiyo pa'y naisuble, Mare. Di ka pa'y agyaman, taday suble. Ay na, Mari Susana. Makisarsaritak iti nasaya at ken ka. Ngam si kakit din ti makaungat kanya. Ay sos, nakapasurun ka ngamin maray. Ulit-ulitan mo. Nasakitan tilapayag ko ang makangkangag. No di mo kayat ti makangag, Mare. Agtungpal ka ngaminan Sakbay nga inalayo dagita soft drinks. Binagaan kayo nga isubliyo ti bote. Wan, kunayo mat. Da kayo matan ti agpatangkan. Itad mukit din ti suklik maray. Insublikon ti boteng.
Adda ka nun ang takaw iti bunga ti mais ni Manong Nardeng. Ayun nga rod, Vivian. Kanayon mo't na matakawan. Ay nawaw. Asino mat nga iti nangaramid iti kasta nana. Dahita nga rod ti saan tayo nga amaw. Padasan nyo man kit dita ang saludsod kadagiti kaaruba tayo nana. Amangan no adda kadakwada ti nakakita no asino man dayta nga agtatakaw. Di ko na ni Nardeng. Amangan no idirabi ay at tinakaw da. Sigurado nakaturog ti kaadwan. Dayta laeng anana. No inranada idi nakaturog ti kaadwan, talaga anarigat amaduktalan no asino. Muwan nga rod. Agam sapay la kumaa. Tamaamuan tayo no asino man dagit ang agtatakaw. Anya ti ko ng Vivian? Adamanan kalugaran tayo anatakawan? Wen, Mary Joyce, ay na, agraira manen dagiti agtatakaw, iso anasken nga agridam tayo anasayaat, narigatan ti matakawan. Asino nga min tinatakawan, Mari Vivian? Ni Manong Narding kano, ni Nana Susing amis mo tinangibaga kanya. Ay nawaw. Anya ka nung ay titinakaw da? No husto tinangag ko, ay kat inapit da ati bunga ti mais na idirabi eh. Anya? Ni, apayakas ta ti reaksyon mo, Mary Joyce. Ay, awan mat, Mari Vivian. Naklatak lang iti imbagam. Talaga asaan nga agbutang nagitang agtatakaw, Mari. Agraman mula ti sabali a tao. Paginterisan da. Dayta nga rod, Mare. Awan pa'y tinaramanan tinangimula. Ngam inapitan. Naimbag mat na nagawid kan, Mayo. Napakaday, bakit? Sa paday ni Gamamados por dos. Talaga amang ibabain ka, Mayo. Ay nawaw. Awan te mo kadakas nga naramid ko. Ibatam ka di dayta dos por dos ta mga no may lawan ka ke matamanak. Nasakit. Ay na talaga amay pang-ur ko na ito. Padi. Ano nga minti pagpupudutan ti ulo maya. Kasangsangpit ko lang mit. Di kan agin di ammo pay laang loko. Nalipatam ka din ti mais nga inyawid mo iti na minsan arabi eh. Mais mat gayam ni Manong Narding ti pinuntiryam. Anya? Mais ni Manong Narding kunam. Wan! Isu nga agsagana ka, takas ta unay nga unget ni Manong Narding. Sigurado asapulen na no asino ti awanan bain anangapit iti mula na amais. Naimbaglaangan, tanasalaw ka dito'y dalan, Manong Nardeng. Ada ka di ibaga, Vivian? Amu ko no asino tinangapit iti bunga ti mais amula, Manong. Ha? Asino? Ni Mayo akalugaran tayong. Ay, nawaw. Sigurado ka iti dayta, Vivian. Wen, Manong, idilim mabasak iti ayanda itay. Nakitak nga daukis ti mais iti malikudan ti balayda. Pangalaan da kumanga iti mais, kat awan mat garden da. No, ginatang dangay. Oo, day tati imposible, Manong. No siyak ti sika, mapan ka iti ayanda. Sigurado amaamuam ti sungbat dagiti saludsod mo, Manong Nardeng. Mayak man, pari mayaw. Sika maggayam. Anyat masapul mo pare. Adala kayat ko sa lutsudan, pari mayaw. Anya dayta pare Nardeng. Diyak pa'y naibaga ti sa lutsudak. Ngam kaslag nervyos kamatay. Ay, kuha. Ay, kastak no maditirik nak. Medyo pigir-girak pa ya. Ay, anya nga menti sa lutsudo maya pare. Gastoy ngamin, pare. Natakawan nak iti mais. Ket ada nakaibaga kanyak ti may papan iti ukis ti mais anay basura iti likodan ti balayaw. Ano kasta? Pampanunutan mas siyak ti nagtakaw pare. Saan ka diya sika? Ay, nawaw! Sana nagtatakaw pare Nardeng. Di bagakan ka. Hintay ti gayam ni bakit ti mais akin dan may. Di mo
mo patpat yun ti asawak, manong narding. Anyat kaya't mo asawa, Joyce. Nagulbod ni Mayo ken ka, manong. Ah. Kinapudno na, iso tinangyawid iti mais idi na minsan arabi. Anya? Day tatipod no, manong. Salsalud-sudak no sa dino tinangalaan na. Ngam di namat ibaga. Ay, apo, naglukon day ta amayo. Masiguradok nga iso tinanghapit iti mais mo, manong. Awan mat tidad dumama, bali na pangalaan na. Samay sa rabi, idin sangpet na. Ay, nawaw. Siya kumati mapan mangibagakin ka. Ngam, awan pa'y nga minuwayak amapan iti ayan niyo. Naimbaglangan atay may ka. Isumit laga mga tao na iti nervyos ni Pari Mayo, iti agsarsarita kami. No siyak ti ka. Ipabarangay mo ti asawak, manong. Tauray siyak nga mismo nga asawa na. Di nak ipangpangag. Amangan nun ni Kapitan, tidenggan na. Unay kamutan. Nakalusutak ko man ka ni Pare Narding. Rumwar kakit din. Tamapan mo kasarita di tao. Hindi naklakas yan. Idi pa'y abalbalaagan ka. Tikunak, sarda nga mo ti agtakaw ngam awan matlat at dengdenggam. Anyang tulangan nga iti panunutan dagiti karo ba? Ang mga nupan panunutan da kan kanunungak ti kalukwam. Kasano kayo na may balod ah? Ay kat parikot munday ta ah. Kasano kayo na iti ubing bakit? Di ka madanagan. Kabaelak ti agtrabaho para kadagiti ubing. Ay nawaw. Talaga kaya mapaibalod na ka. Ay kat no iso ti pagnak ma'am. Apay kit
Else, Talaga asaan, Nana Roseng? Idi pa'y napalabas alawas, adi na kayat ti makipurdiya. ay nawaw. Iti anya ka no agapaw. Jakman ammo, Nana. Makadlawak man kadagi jay nga agasawa. Kasla saan damot tan agtrab-trabaho. Apay nga eh. Tunggal lumabasak iti paraangan da, at da ni pare Henry ang nakaturog iti sirok ti mangga. Nimot maritina, nakatugaw lang iti asidag ti tawa. Ay, simadot da siguro man ang nagtrabaho. Mapanmuntuman ida sa rungkaran na naruseng. Ang mga nuan nyamot tan ti mapaspasamak kadagi jay nga agasawa. Sikat agpaili, bakit? I-withdraw ka di amin ti savings talakay. Uy, i-withdraw mamin. Masukatan to, no ilako tati alahas ang napidot ko. Gumatang kan iti abastuta. Awan ka di pa iti planom amang ilako iti dayjay nga alahas lakay. Intun to Saan pa nga ita? Amangan ki din no sa pulen ti akin kukwa. Nawad matkit di Mudtoy nga rodon ti pasbok tagpaili akon. Adda, iti sigod na kay kargana. Ingkalaan ni Jay. Alam to matilunta na, tayo supay nga usarenta nga agbakasyon. Nakay magayam nanang, anyat aramidin nyo dito balay. Nakailad ka man na, Henry anak ka. Awan ka di ti trabaho. Ay awan, nagikata kaon. Nukasta. Podnaw dagiti dumandanon adamag kanya. Relax kay kadilang nanang, ay nawaw. Saan tayo abak na ang anak ko? Anyan tulaangan ti kaninyo kinitina no saan kayo ngagtrabaho? Ay na, saan kami itong agbisin? Ipasiguradok dayta. Ay na, Henry, aya. Anya launay ay ati pagtanagan nyo nanang. Ay, jak amo no anya ti kinkinan nyo nga agasawa. Kalaat mo't asimadot kayaw. Daytan samo lang nagbuybuy ay ti TV kan agil-ilad ter aramiden nyo anak ko. Ay, sumurot kay mangkidi kanya nanang. At ay pakita. Bakit kita yun? Dagito nga lahas. Ay nawaw. Nagado nga alahas anak ko. Kas makita yo. Balitok dagitoy. Sa dino tinangalaam iti dayta. Napidot ko iti dalan. Anya. Ay, numaila ko dagitoy nga lahas. Di dakil tong ti kwarta tayo. Ay, jak amukan ka Henry. Makapatakder tayo mo't iti mansyon Mansyon mo't nga ibagbagam dita. Imbes nga isublim dagiti alahas iti akin kukwa. Saan tatagi ko ang matang? Awan to pa iti mang sapsapol. Talaga siguro apara kada kami dagitoy nga alahas. Ne, imay kayo matgayam nagpasyar nanang. Wuna, tanadamag ko ter aramiden yung agasawa, tina anak ko. Ha? Saan kayo matang ngagtrab-trabaho? Saan ka di anay pakita ni Henry kada kayo ti kinabak nang mi, nanang? Ay na, di yu pagintirisan ti saan nyo ako kwa. Da kayo mat nanang. Amangan kit dino kayat yu ti agbakasyon. Plano mi ka ni Henry ti ag-beach inton sumaruno alawas. Ay nawaw, maibuston ti urnong yaw, iti kastang aramiden yaw, anak ko. Masukatan tumat lang, nanang. Oh, anya ngay. Sumurot kayo kadi, tapno ammomi no manuti may budget. Ikargaman dagiti alahas dito'y kahon. Ay nawaw. No kasta, itugot tamat lang dagiti alahas. Ay wala, narikitin. Amangan no takawin da. Ay, sapay nagdagsan na jay. Uray. Nasaysaya atin ti agsigurado bakit? Sige, ikahon ko inton madamdama lakay. Kargami ti lupot Hindi ka madanagan. Amok dagitan lakay. Ala, agawam kit di ti agsagana ket ni anyat orasan. Pudno ay tinadamag kumaray. Nga anya, pare Donald.
Nag-out of town ka nume, da pare Henry kan Maritina. Ay, Jackman am mo pare. Kilata nagbaliw dagi dyan nga gasawa. Ay na, pudno unay tanak ko ng pare. Saan damot ta na makipurpur diya? No nyamot at nakanda. Ni Maritina, di na kayatan ti agtrabaho, taamangan kano nung umisit. Kuri ni pare Henry. Nagikat iti construction na pagtrabaho may. Ay nawaw, naimbag man ta dapay kwartada apag out of town da. Kiwurnong da siguro at usaran da ikamaray. No ngay may baos. Di awanay. Back to zero da manay. Day tangarod kat, pari
Naimbag lang ang tadakan ni kaapaw. At kayat ko nga itudkan ka. Anya day ta, Lola? Ipalagip munto man madamdama apaw. Agmerienda ka pa'y nga umuna. Mabit lang nga. Irwar ko tigatas kan special apalaman. Adamat ka piya nakaparabaw iti lamisaan, Lola. Sa maysa, okay lang ang kanyak, uray awan palaman ti tinapay. Ay saan ni kaapaw? Adda ginatang ko aparakan ka. Anya? Mabit lang tala. Sigurado ak amagustuam dayjay apaw. Imported kanu ka dayjay. Nakakapi akon, Lola. Rumwarak pa'y, tatumulong ak nga agluto iti kanan tayo. Ay mabit lang ni kaapaw. Ada ka di bagam, Lola? Alaom dayto. Ay nawaw, anya ti linaon day ta karton, Lola. Regalo para kan kaapaw. Tida duma ket inted dalaan kanya. Ngam saan ko ang mausar. Iso nga ited kulataken kan. Tida duma talaga aginatang ko para kan ka. Nagadun, Lola. Jak sapay mat kabaulanan na bagkatan. Adamo ni nanang mau. Mala, agawa am kit di ti mangilumeng. Ang mga nuad na makakita. Lola? Unusan, ilumeng mo pa'y laang itilikodan tiri daw. Bantayak to, apaw. Nakitak ti naramid mau isang. Ha? Hindi ka man naging didyam mau. Adda ka di parikot, Dario. Nakitak tinted mo kanini ka nga apo ko ta. Ada regalong para kan kuana, ngem awan ti para kan ni Philip. Ay nawaw, siyak ti gimatang kadagijay, lakay. Katap no ibagaken ka. Siyak ti agdesisyon, no asino ti kayat ko apang tedan. Ha? Pakialamero ka launay mga main. Kas iti kadayon ko nga ibaga. Pagrugyan tao ti sana pagkikinaawatan ti kastangar aramidam. Ay sus, relax ka kadilang, lakay. Saan to ang mapasamak dayta? Saan abale? Tain lemeng mimot ang nasayaat. Saan dan to ang maamuan? Adda ka mo lagayam dito, Ruar, Philip, anak. Itay pa'y asap sa pulon ka. Agpapaanginak, nanang. Apay ka di anak ko. Itay pa'y ngamin na makadlawak ka ni Lola. Ha? Itay nagkapiak. Awan ti palaman ti tinapay nga ing kapik. Idinini ka ti nagkapi. Ay nawaw. Inroar ni Lola ti palaman kan gatas ngayon dulin na. Si kakit di mo anak ko. Saan na ba lilatan? Tinapatag kat pinagkapida ka mat. Nusak lang amang pampanunot. Kasla da paborito ni Lola. Ay nasaan mat siguro anak ko? Uray di na ibaga. Madlaw ko matigaraw na. Kita maintun madamdama. Adun tumanan ti mayawid ni Nika akasinsin ko. Agawid kayo ka din, Manang Linda. Wan, ading ko. Agawid kami. Ni Philip, agbati ka nupay. Mabit lang, Manang. Adda ka di ibagam, ading ko. Ay, alaam da ito'y Manang. Ay nawaw. Ti groceries kan chocolate samot nga inted ni nanang kan ni ka nga apo ko na dagito'y ading ko. Ay. Amang ano sa pulan nanto. Saan, Manang? Isupay kit di atin ang ibaga pagbingayan da ka ni Philip akasinsin na. Anya? Narigat matlaang, no ninika nga anak ko ti kanayo na may ranranod. Amang ano day tapay ti pangrugyan ti saanda pag kinaawatan nga agkasinsin. Ay na, agyaman naklaunay, ading ko. Sigurado ang maragsakan ni Philip, numaamuan na ti inaramid ti kasinsin na. Addan sa bisita yun, nanang. Bisita? Adamot pink at chinilas. Sapay ka barbaro. Chinilas mo dayta, Philip Barok. Impadas ko laang itay. Ha?
Chinilas ko? Wen, inted ni Lola. Ay nawaw, sabong-sabungan da ita chinilas. Para kininika ko ma. Ngam imbingayan da ka. Di ulat ta kuman inawat Ang mga no panunutan lagi ti kaaruba abaklaak no usarak da ita. Ay na, si kakit di mo tanak ko. Pagyamanam kit di takas di ti kapanunutan ti kasinsin mo. Iso tinang tedan ni Lola yo. Ngam imbingayan na kapailaan. Agpudno ka man kanyak, Linda. Ha? Nasalaw ko ni Philip iti dalan itay. Imbaum no ka na agumatang. Nakitak ti chinilas ngayon suot na. Saan ka maawatan lakay? Pink, kinsabong-sabungan da at chinelas. Apay, bakla ayan ni Philip. Anya? Nakitam laang aping kan sabong-sabungan ti chinelas na. Panunutan mo tan abakla ti anak ta. Okay. Awanan na ano agbalin na bakla ni Philip. Ay sos, awanan ti gwapong anak ta. Ay nakamali ti pampanunutam lakay. Ti chinelas nga insuot na kat inted ni Lola na. Anya? Pink asabong-sabungan ta para kumakinini ka dayjay. Amumet nga iso ti paborito nga apo ni Nanang. Naasyan laang iti anak ta. Iso nga imbingayan na.